Hey guys, I'm Ilamotu Pro Beats, and today I have part 2 of the mix breakdown for the track called Lost. The artist is Sanito. I will have a Spotify link in the description so you can listen to the final mix and master that is released. I recommend going back to the last week video and see how I set up the session and what sends I've used. And in today's video I'm going to talk to you about the vocal processing. So if you enjoyed the video, don't forget to subscribe and hit the like button. Let's get into it. So the first thing that I want to do is play the unprocessed mix and then engage all the processing. This is the song without any processing. As you can see, I've bypassed all the inserts from the song. These are the raw files that I have received. Oh mein Gott, denk an dich und ich bin so lost, oh ich bin so lost, nicht mehr auf dieser Welt. Oh mein Gott, bei mich ist das alles noch normal, ja. Alles was ich will, das hol ich jetzt bald im Coop und ich ride so fast. Es donnert und es blitzt und ich weiß, die ganze Nacht haben nur einen Versuch. Ich weiß, dass ich's gar nicht brauch, aber es tut so gut. Ja, ich weiß, ich bin allein, wenn ich schwer hab. Und ich denke. Now let's engage all the processing and hear the final mix. Bin so lost, oh ich bin so lost, nicht mehr auf dieser Welt. Oh mein Gott, nehm meinen Zug und ich bin so lost, oh ich bin so lost. Ist alles noch normal, ja. Alles was ich will, das hol ich jetzt bald im Coop und ich ride so fast. Ja, sie hat mich gekillt, liebe Wach die ganze Nacht, haben nur einen Versuch. Ich weiß, dass ich's gar nicht brauch, aber es tut so gut. Ja, ich weiß jetzt, ich bin. You can clearly hear a level difference between the unprocessed and the processed mix. That's because I have an L2 on the master just to get a feel on how the final master can sound a bit louder. When I first received the song, I really liked it, and after listening to it a few times, I already have the vision in my head on what I needed to do to improve the sound of the song. And my idea was to keep everything as natural as possible, to do minimal processing, to keep the emotion really raw and really authentic. Now let's break down the processing in the hook. The main hook goes to the verse. This is without any processing. Oh mein Gott, denk an dich und ich bin so lost, oh ich bin so First in the chain we have a FabFilter Pro Q3. lost. Doing some corrective stuff. Those areas are pretty harsh. A de-esser. Oh mein Gott, nehm meinen Zug und ich Digging in pretty deep because the vocals were pretty bright. Next in the chain, C4. I have a video on this exact preset. You can download it from our website. Go check that out. This is how it sounds with it. Gott, denk an dich und ich bin so lost, oh ich bin so lost. Next in the chain, a Fat 76 from Arturia. I love using the vocal pop. Gott, denk an dich und ich bin so lost, oh ich bin so lost, nicht mehr auf dieser Welt. This compressor is pretty much a character compressor and it adds some really nice aggressiveness to the vocals. Oh mein Gott, Classic settings with a slower attack and a really fast release. 8:1 ratio, doing just a few dB of gain reduction. nehm meinen Zug und ich bin so lost. Last in the chain, CLA 2A. Denk an dich und ich bin so lost, oh ich bin so lost. Doing around 5 dB of gain reduction. This is the processing done on the hook. Denk an dich und ich bin so lost, oh ich bin so lost. Nicht We have a delay automation on a few of the words. Oh mein Gott, denk an dich und ich bin so lost, oh ich bin so lost. Just to fill those sections where we have gaps in the hook. Now let's move to the second vocal. Oh mein Gott, The processing is pretty similar. Gott, This is without the processing. denk an dich, Same EQ, de-esser, C4, bin so, same compressor, just kissing it, CLA 2A. ich bin so lost, oh ich
and the difference is that I've added an S1 from Waves. This is a stereo imager just to spread out the vocals even more. This is how it sounds with the lead vocals and the doubles. Oh mein Gott, denk an dich und ich bin so lost, oh ich bin so lost. That's the end result. Next we have this answer to the main question of the hook. Gott, oh, denk an dich und ich bin so lost, oh ich bin so lost. Fafnir Pro Q3 dealing with the low end and some lower mids. This vocal goes to the hook bass, and on the hook bass I have a CLA 2A. So lost. Compressing really hard the vocals, and then I have a gate, and last in the chain a degrader doing some aggressive saturation because I wanted this vocal to sound a bit different from the main lead of the hook, and this is how it sounds in context. Oh mein Gott, oh, denk an dich und ich bin so lost, oh ich bin so lost. Nicht mehr auf dieser Welt. Oh mein Gott. Last for the hook we have a high vocal. This goes out to the special Vox. Oh mein Gott, leb mein Zug und ich. We have an EQ, FabFilter Pro Q3, removing some 500 Hz, a tape from Softube, Und ich bin so. pushing it really hard. I wanted to add some nice saturation on it. Next I have a tube saturation. This one is from Klanghelm. Oh mein Gott. And this vocal go to the same bass as the doubles, so they are processed together. This is how the hook sounds in context. Oh mein Gott, leb mein Zug und ich bin so lost, oh ich bin so lost. Ich bin so weg. Oh mein Gott, leb mein Zug und ich bin so lost, oh ich bin so lost. I'm really happy with the end result and how the hook sounds. Now let's move to the verse. Irgendwo da draußen treib ich in den Meier und ich frag mich, ist das alles? As you can see, I have the same processing as for the hook lead, so nothing is changed there except the sends. I have a slap on the verse lead. Let's move to the ad-lib. It sounds like this. Ich bin so lost. In den Meier. I really like the feel of the ad-libs. I think they add a really nice atmosphere to the verse, and this is the processing done on the ad-libs. CLA effects with the filter on and a tape phase, C4 to control everything together. And this is how it sounds. Ich bin so lost. Draußen treib ich in den Meier und ich frag mich, ist das alles noch normal? Ja, alles was ich will, das hol ich. Then we have this part here that is processed a bit differently. It sounds like this. Alles was ich will, das hol ich jetzt bald im Coop und ich break so fast. Ja, so. Let me solo that. Hol ich jetzt bald im Coop und ich break so fast. This goes out to the special Vox bass, C4, same preset tweaked, a meta flanger, adding some really nice movement, and to add a special thing to this part, I've added some beat reduction, a really nice character to that section. Alles noch normal, ja. Alles was ich will, das hol ich jetzt bald im Coop und ich break so fast. Ja, und ich frag mich, ist das alles noch normal, ja. Alles was ich will, das hol ich jetzt bald im Coop und ich break so fast. Ja, hi und nichts mehr. Then on the verse we have some harmonies. The harmonies are synced in place with Vocaline Project just to make sure that I have everything in time. One is going to the special Vox bass, one is going to the hook bass. Weiß nicht, wo ich bin und alles dreht sich gerade im Kreis. Sie hat mich gekillt, Liebe, weiß nicht, was das heißt. Es donnert und es blitzt und ich weiß, ich werde reich. Vertrauen kann ich nicht, Baby, ja, es tut mir leid. Weiß nicht, wo ich bin und alles dreht sich gerade im Kreis. On this vocal I've added a doubler from Waves Gerade im Kreis, sie hat mich gekillt. just to spread it a bit. The tape, same settings as previously, and the Klanghelm saturator. Let's move to the next verse. The next verse was a bit too bright for my taste. Ja, Baby.
So first in the chain is this de-esser. Baby, treff mich in der Crib, was ich will, als bist Corrective EQ. du. Und du liebst es, wenn ich rede, ja, du Same processing as the previous verse. hörst mir zu. Bleiben CLA 2A. wach die ganze Nacht, haben nur ein. But I'm not doing that much. Every vocal in this track is going out to a main vocal bus. I have the Better Maker compressor in DX mode, doing just a few dB of gain reduction. Baby, treff mich in der Crib, was ich will, als bist du. Und du liebst es, wenn ich rede, ja, du hörst mir zu. Bleiben wach die ganze Nacht, haben nur ein. Ich weiß, dass ich's gar nicht. Just to control some of those harsh resonant frequencies. And last in the chain, an L2. Gar nicht brauch, aber es tut so gut. Just to keep the peaks under control. This is without the bus processing. Alles was ich will, das hol ich jetzt bald im Coop und ich break so fest, ja. High und nichts mehr, was mich aufweckt. Du weißt ja, wir leben den Traum jetzt. Geradeaus, Babe, du weißt ja, ich laufe. Droppen Hits, bei uns gibt's keine Pause. Oh ja. Weiß nicht, wo ich bin und alles dreht sich gerade im Kreis. Sie hat mich gekillt, Liebe, weiß nicht, was das heißt. Es donnert und es blitzt. So this is all the processing done on this mix. I hope that you enjoyed the video. If you did, please subscribe, hit the like button. Don't forget to follow me on Instagram and follow me on Facebook. Thanks for the support and see you guys next time. Cheers.